Arkadaşlar şuradaki mezar Marcus Aurelius'un anıt mezarı. Burada böyle bir mezar var. Burası mezarı. Şurada mozaikler falan var. Burası bir mezarlık. Şimdi size denize de göstereyim. Şimdi açık alanda göstereyim. Şimdi göremezsiniz. Evet, görünüyor. Göstereyim. Böyle deniz var. Şöyle. Tamam. Şimdi dondur. Havuz gibi bir deniz göstereyim. Birazdan da denizi göstereceğim arkadaşlar.